Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит Гиви Дапуа Очамчыра араион ахада имаҵура аҟынтәи ихиақәиҭтәразы ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Атәыла ахада анаҩстәи аусԥҟала Очамчыра араион ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵоуп Геннади Ҵәыџьба. Ԥхынҷкәын 19 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Очамчыра араион актив дыдирдырит араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Геннади Ҵәыџьба. Уаанӡа иара аус иуан Гагра араион ахада ихаҭыԥуаҩыс. Араион актив рҿаԥхьа дықәгылоу абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа иазгәеиҭеит, уаанӡа араион ахадас иҟаз Гиви Дапуа аихьӡарақәа маҷымкәа ишимаз. Убри аан иҳәеит, ҿыц араион ахада инапынҵақәа назыгӡо ҳәа зыхьӡ ҳәоу Геннади Ҵәыџьба Очамчыра араион аҟны ибзиан дшырдыруа. Агәрагарагьы ааирԥшит иара илшара зегьы араион аизҳазыӷьара ишазикуазы. Геннади Платон-иԥа ибзианы иаҳдыруа иоуп, ҳаҩыза иоуп, аԥышәа бзиа змоу иоуп, ақәҿиара бзиақәа изеиӷьасшьоит, абзиара иԥеиԥшхааит, абзиара шәымазаап. Геннади Ҵәыџьба Очамчыра араион ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс иҟаҵаразы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟа даԥхьеит атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Барцыц. Аиҭакрақәа ҟамлар ауӡом. Уи аӡәы еиӷьны аус иуеит, аӡәы еицәаны аус иуеит, аха ҳарҭ, хымԥада, иҳамбар залшаӡом. Иахьа дызусҭазаалакгьы араионқәа рҿы иахагылоу, иара дызҿу, иус инаигӡо, имариаӡам анагӡа. Избан акәзар, иара ҳакәша-мыкәша, ҳа ҳаҩныҵҟа имҩаԥысуа ахҭысқәа рҿы ухақәыршәара мариаӡам. Аӡәы уиҭахуп, даҽаӡәы дуҿагылоуп, уи ианакәызаалакгьы иҟан. Аха ҳарҭ иҳалшеит ҳәа агәаанагара сымоуп, абарҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа излауала, ҳәоуеиқәшәарыла ҳәа аҳәынҭқарра аргылара. Уи аҩыза амазҭгьы, уи аҩыза анагӡара амамызҭгьы иҟалаӡомызт, ҳарҭ иҳамоу алҵшәа хәыҷқәагьы иҟоуп. Агхақәа, хымԥада, иумбар злымшо, иҟоуп аихьӡарақәа, урҭгьы иумбартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Ҳарҭ аӡә ҳакәзар, ҳмилаҭ акы акәзар, ҳажәлар аӡә ракәзар, ҳарҭ ҳаидгылан аус еицаҳуа, абри аиҿыхара, аибафара ҳааҟәыҵны, ҳажәлар рызегьы аӡәыкны иҟаҵаны аидгылара ҳәа ҳзышьҭоу, амни жәала мацара акәымкәан, ишахәҭоу ала ҳаизныҟәартә еиԥш ҳхы мҩаԥаҳгароуп. Очамчыра араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Геннади Ҵәыџьба иҳәеит, акыр шықәса инеиԥынкыланы Гагра ақалақь аҟны дшынхозгьы, Очамчыра араион аҭагылазаашьа бзианы ишидыруа. Иазгәеиҭеит, араион ахадареи араионтә еизареи русеицура аԥхьаҟа алҵшәа бзиақәа аадырԥшып ҳәа дышгәыӷуа. Аԥышәа сымоуп маҷӡак Гагра араион аизареи сареи есымша ибзианы ҳаимадан, ус сгәы иаанагоит, абжьыуаа ҳаизара аҟынгьы ҳаилибакаап ҳәа. Иара убас ҳраион аҟынтәи Аԥсны аҳәынҭқарра апарламент аҿы иалахәу ҳаҷкәынцәа, урҭгьы ҳаҽрымаҳдап ҳәа. Еиҳаби еиҵби ҳаивагылан ҳәа, нас аԥсуаа ҳажәа иалоуп, уи маҷӡак иуадаҩзар акәхап, аха абри ахырхарҭа сыманы, агәаҳәара сыманы сышәзымҩахыҵит ашықәс ҿыц ианаҵкараз аамҭа азыҳәаны. Анаҩс Геннади Ҵәыџьба араион актив алархәны аибадырратә ҟазшьа змаз аиԥылара мҩаԥигеит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын 19 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵаиҩыз аусԥҟала Пицунда ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡоз Надар Ванаба имаҵураҟынтәи ихы дақәиҭтәуп ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Атәыла ахада анаҩстәи иусԥҟала Пицунда ақалақь ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵоуп Алхас Шамба. 460 инареиҳаны аҭҵааратә усумҭақәа, 30 инарзынаԥшуа амонографиақәа дравторуп асовет аамҭазтәи ашықәсынҵаҩы, аҭоурыхдырҩы Арвелод Кәыпраа. Иԥсы ҭазҭгьы, сынтәа иара ихыҵуан 95 шықәса. Ԥхынҷкәын 19 рзы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит аҵарауаҩ изкыз аҭҵаарадырратә конференциа. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аҭоурыхдырҩы Арвелод Кәыпраа 95 шықәса ихыҵра иазкыз аконференциаҿы еизаз иҩызцәа аҵарауаҩ дыргәаладыршәеит минуҭктәи аҿымҭрала. Жьҭаара 14 рзы иара ихыҵраны дыҟан 95 шықәса. Аха имшира мышқәак шагыз идунеи иԥсахит. Аԥснытәи АССР акультуреи ақыҭанхамҩатә проблемақәеи рҭоурыхи, аԥсуаа ртрадициатә культура азҵаарақәа ирызкыз хыԥхьаӡара рацәала аусумҭақәа знапы иҵыҵыз Арвелод Кәыпраа иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи дырзааҭгылеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. 1956 шықәса инадыркны Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы аус иуан аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа. 1953 шықәса рзын иҭҵаарадырреи ирҵаҩреи иааӡареи еилагӡоу иахьа Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы аус иуан, еиуеиԥшым амаҵурақәа дырхагылан. Адоцент, апрофессор, акафедра еиҳабыс, иара иҭиҵаауаз, иахьа-уахьа архив аҿы иныҟәара аԥсуа ҵарауаҩык, аԥсуа интеллигент изкыз акгьы бжьамыжьӡакәа, аԥсуа студентцәа рзыҳәа ихадаз, урҭ аԥхьаҟа ҳара ҳазламаҷыз иаҳхаагахьоз ала аӡәгьы дыбжьамхакәа, дара ирызку ҳәамҭак, ҩымҭак, кьыԥхь збахьоу изымбац архив аҿы ишьҭаз иазхьаԥшырц азыҳәа иааӡара акырӡа аҵанакуан. Аилатәараҿы еизаз инаҵшьны иазгәарҭон Арвелод Ерасҭ-иԥа иусумҭақәа лагала дуны ишыҟалаз аԥсуа ҭҵаарадырраҿы. Инал Лукаша аҭоурыхдырҩы иусумҭақәа еиҳарак изызкыз асовет аамҭа акәын. Аԥсны атранспорт, аграртә политика, ааглыхра, ақыҭақәа рҿы аколнхарақәа реиҿкаара, абарҭқәа аарԥшуп Аԥсны асовет аамҭа иазку ишәҟәаҿы. Арвелод Кәыпраа иусумҭақәа архивк иаҩызоуп ҳәа азгәарҭон аконференциа иалахәыз. Аилатәара иҽақәыршәаны Москвантәи дааит иаб иеиԥш аҭҵаарадырра знапы алаку Ҭенгиз Кәыпраа. Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит иаб игәаларшәара иазку аконференциа ахьеиҿыркааз. Те труды, то наследие, которое оставлено старшим поколением, нужно публиковать, нужно продолжать. Вот на этой волне была проделана действительно очень большая работа. Эта работа продолжается, этот настрой есть. Отец мой занимался советским периодом. Этот период очень важен для понимания и осмысления уже через столетие. Сделать новые выводы, новые обобщения — это очень важно. И тот уровень, который мы сегодня имеем везде, и в промышленности, и в экономике, и в науке, и в нашей писательской среде, и в языкознании, я сегодня вижу, что это понимание есть, что этот период надо изучать. Арвелод Кәыпраа диит жьҭаара 14, 1924 шықәса рзы Река ақыҭан. Инал Лукаша аԥсуа ҵарауаҩ, арҵаҩы аҭҵаарадырраҿы илагала ахә ашьара уадаҩуп. Арвелод Кәыпраа Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадыррақәа русзуҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихҵан. Аҭоурыхдырҩы Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа далауреатуп. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Иара инапы иҵыҵит 450 инарзынаԥшуа аусумҭақәа. Иахьагьы иҩны ишьҭоуп акьыԥхь зымбац иусумҭақәа жәпакы. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба аилатәараҿы иазгәеиҭеит арҭ аматериалқәа рҭыжьразы акомиссиа шеиҿкаахо. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аполитологиеи асоциологиеи ркафедра аҟны имҩаԥысит адоцент Далила Ԥлиаԥҳа авторс дызмоу аполитологиа иазку арҵагатә шәҟәы аӡыргара. Уи шымҩаԥысыз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аполитологиеи асоциологиеи ркафедра аусура иалагеижьҭеи иҵит 30 шықәса. Ари арыцхә инамаданы имҩаԥган аполитологиа азы арҵагатә шәҟәы ҿыц аӡыргарагьы. Гәырӷьара дуны иҟоуп, иара абри ашықәсазы иҭыҵит арҵага шәҟәы, авторс дызмоу, Далила Чыча-иԥҳа Ԥлиа, дыззымдыруа ара аӡәгьы дтәаӡам, аҵарауаҩ, зџьабаа ду, аҳәынҭқарра апроблемақәа теориала иҩычаны, аҳаракыра, аҩаӡара иахьахәҭоу инаганы иалацәажәахьоу 10 шықәсала. Аӡыргараҿ иқәгыланы ицәажәоз иазгәарҭон ашәҟәы ҿыц Далила Ԥлиаԥҳа уаанӡа иҭлыжьхьаз ишреиԥшым, избанзар лара иаалырԥшуеит Аԥсны аполитикатә ԥсҭазаара аҿиашьа, аҳәынҭқарра ашьақәгылара шымҩаԥысуаз, алхратә система ҷыдарақәас иамоу, иара убасгьы аԥсуа-адыга жәлар рмилаҭтә елита рольс инарыгӡоз еиуеиԥшым аамҭақәа рзы. Аполитологиа иазку ашәҟәқәа 10 инарыцны Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рышҟа идәықәырҵеит. Ашәҟәаҿы иалкаауп адунеи аҿы атоталитартәи, авторитартәи, адемократиатәи политикатә режимқәа арежимқәа шьақәгыланы ишыҟоу. Џьоукы ирҳәоит адемократиа еиӷьу акгьы ыҟаӡам ҳәа. Убри аан ауниверситет апрофессор Константин Думаа иазгәеиҭеит, иаҳҳәап, Сингапур адемократиа ыҟаӡамызт, аха иахьа уаҟа инхо зегь раасҭа ибеиоуп, усурҭалагьы еиқәыршәоуп. Аӡыргараҿы иҳәан ареспубликаҿы аполитикатә хдырра шылаҟәу, аха зегьы аполитика иалацәажәоит иара закәу еилыркаауазшәа. Ари ашәҟәы акыр ицхыраагӡоуп аҵарауааи астудентцәеи рзы. Апедагогика институт аҿы ҳазҿу арҵага шәҟәқәа реиқәыршәароуп. Абарҭ арҵага шәҟәқәа аԥсуа школ иаҭаху азыҳәан, дисциплинақәак, маҭәарқәак, уажәы ара иқәысыԥхьарц сҭахым, аха зны-зынла аҳәара ҟаҳҵоит, иҳашәҭ абарҭ арҵага шәҟәқәа рзыҳәан, абригьы-абригьы шәлекциақәа мамзаргьы иҟоу арҵага шәҟәқәа зны-зынла аматериалқәа ҳауӡом. Убри азыҳәан абри сара аԥхьа иргыланы астудентцәа ишәыдысныҳәалар сҭахуп, иаҳараӡак абри Далила Чича-иԥҳа дызыԥхьо алекциа ицәыргоуп, ижәбеит зегьы аҵаулара, ижәбеит зегьы аҳаракыра, уи аганахьала астудентцәа сара хаҭала ишәыдысныҳәалоит. Ашәҟәы автор ауниверситет анапхгара иҭабуп ҳәа ларҳәеит лџьабаа азы. Ҳколлектив изауз зегьы рыхьӡала, ззыҳәан иҟашәҵаз, ззыҳәан ишәшәыжьыз, ишәырхиаз астудентцәагьы азин сышәҭ, шәыхьӡалагьы иҭабуп ҳәа шәасҳәарц, ишәыдысныҳәаларц, акафедрагьы шәыдысныҳәалоит, ҳаргьы быдысныҳәалоит, Далила, даараӡа ақәҿиара дууп, акы заҵәык иацысҵарц исҭаху, ажәа ҳалҭахьеит, лымаӡа сҳәоит, абри арҵага шәҟәы аԥсышәала иҳаур, хәы змаӡам ҳамҭа духоит лара лзынгьы, ҳара ҳзынгьы, зегьы ҳзыҳәаны. Далила Ԥлиаԥҳа аӡыргара зхы алазырхәыз зегьы иҭабуп ҳәа раҳәо иазгәалҭеит ашәҟәы аиқәыршәареи аҭыжьреи шымариамыз. Иҟан ҳастудентцәа аӡәык-ҩыџьак адепутатра ианнеилак аҭел ҟарҵон. Уи, Далила Чичевна, аполитика закәу бара ибымдыруеи? Уара апарламент аҟны снеит, уалфахәыс исоуеи? Насгьы иҟасҵои убра? Уара бзиара збаша хәышықәса ауниверситет уалгеит, убра иҟаҵатәу узымдырӡо. Абас зныкымкәа, рҩынтәымкәа, рхынтәымкәа ари ансаҳа, нас алекциақәа рҟны атеориа, нас аполитикатә ҭҵаара аԥсуаа иԥаҳамҵаӡеит, аурысқәагьы иԥырымҵаӡеит, ари 200 шықәса ҵуеит Европа ааиԥырҵеижьҭеи. Убри аҟынтә абри хәыҷы-хәыҷла ҳара ҳапроблемақәа, ҳара ҳмаҭәар, нас астудентцәа иаҿаапкны, ари зегь ҽеим-ҽеим анырҳәалак, уара ҳара атеориа ҳалацәажәоит, усынтәи умҩахыҵны иҳагу ҳабзоубозар, даара ибзиоуп, аха уи иаанаго уиоуп, абри ишыҟаҵатәу. Иҳагу ирыбжьара уара ус ууроуп. Аполитологиа иазку ашәҟәы Аԥснытәи ауниверситет ацхыраарала икьыԥхьны иҭыжьын Москватәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын мза 19 рзы адунеи иқәынхо ақьырсианцәа зегьы иазгәарҭоит иԥшьоу Николаи аџьашьахә ҟазҵо имш. Ари амш аҽны ауахәамақәа зегьы рҟны еиҿкаауп аныҳәатә маҵурақәа. Урҭ хыԥхьаӡара рацәала ақьырсианцәа рҭаауеит, иԥшьоу Николаии Анцәеи ирымҵаныҳәоит, иадыркуеит ацәашьқәа. Николаи Мирликитәи, мамзаргьы Николаи аџьашьахә ҟазҵо, абас ихьӡуп ақьырсиан динхаҵараҟны зегь реиҳа пату зқәу аԥшьаҩцәа ируаӡәку. Есыҽны Николаи иахь рхы нарханы, зықьҩыла ауааԥсыра имҵаныҳәоит. Ақьырсианцәа агәра ргоит Николаи аџьашьахә ҟазҵо, егьа иуадаҩу усзаргьы, аԥшьаҩы уи аӡбараҟны ацхыраара шыҟаиҵо. Уи ус шакәу дырҵабыргуеит хыԥхьаӡара рацәала адунеи ахы аҵыхәа ақьырсианцәа еиҭарҳәо ашана жәабжьқәа. Ԥсыхәа змамыз арыцҳарақәа раан иԥшьоу Николаи гәык-ԥсыкала ианиҳәалак, шанала уи азҵаара аӡбара аҭыԥ иқәлон. Иԥшьоу Николаи диит ахԥатәи ашәышықәсазы Патара Ликитәи ҳәа изышьҭоу ақалақь аҟны. Уи аҭыԥ иахьатәи аамҭаз Ҭырқәтәыла аҳәынҭқаррахь иаҵанакуеит. Чынла иара диепископын. Иԥшьоу Николаи арыцҳара иақәшәаз дрыдгылон, агәаҟра змаз рзы дгәыҟаҵаган, дыцхырааҩын. Я бы хотел поздравить весь наш абхазский народ и всех конфессий, проживающие здесь, с этим огромным праздником. Радости всем, благополучия, мира на нашей земле. Надеюсь, Николай Чудотворец будет смотреть за нашей землей и благословит её. Николаи аԥшьаҩцәа зегьы рҟынтә реиҳа лассы аҭак узҭо, хара имгакәа иуцхраауа дреиуоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ирҳәоит, Николаи аџьашьахә ҟазҵо изы еилых ыҟаӡам. Ацхырааразы ииҳәаз ауаҩы ақьырсиантә динхаҵара ныҟәимгозаргьы дицхраауеит. Аԥшьаҩы ирманшәаларц иҳәоит хара амҩа иқәло, ус дук иалагарц зҭаху, аҭаацәа ԥызҵарц зҭаху аҭыԥҳацәа, харада ахара зыдҵоу абаандаҩцәа. Иԥшьоу Николаи акыр шықәса ниҵит, иԥсҭазаара далҵит аԥшьбатәи 1998-тәи ашәышықәсазы. Ауахәаматә жәабжьқәа рҟны иаҳәоит, Николаи иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, иԥсыбаҩ акыраамҭа кьыс амамкәа иҟан ҳәа. Хыԥхьаӡара рацәала ауаа уи иашьапкуан, зықьҩыла ачымазаҩцәа рхьаақәа рханаршҭуан, иахәышәтәуан. Ԥхынҷкәынмза 19 ари ныҳәа дук иаҳзаҩызоуп рҳәоит ақьырсианцәа. Дорогие православные христиане, всех поздравляем с праздником, большим праздником Николая Чудотворца, великого нашего заступника, помощника во всех наших скорбях, во всём. Спаси, Господи, всех вас. 1097 шықәса рзы иԥшьоу Николаи аџьашьахә ҟазҵо иԥсыбаҩ еиҭаган Италиа иҟоу Бари ақалақь ахь, иахьа уажәраанӡагьы уа ишьҭоуп. Уи аҭыԥ иаҭаауеит зықьҩыла ауааԥсыра. Урҭ аԥшьаҩы изеиҭарҳәоит ргәы иҵхо, изыргәамҵуа, хара имгакәа, иԥшьоу Николаи иааирԥшуеит ашана. Хымԥада, дрыцхраауеит гәык-ԥсыкала ииҳәо зегьы. Наала Қаиԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акультура агәыҳалалратә фонд Ашанеи Аԥсуа телехәаԥшреи ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рҭоурыхқәа шәзеиҭаҳәара иацырҵоит. Уажәазы ихацыркуп аԥара аизгара, хышықәса зхыҵуа Шабаҭ Гәаланӡиа изы. Ахәыҷы ДЦП адиагноз изықәыргылоуп, ихала дазныҟәаӡом. Агәаҭарақәеи ахәышәтәрақәеи дырхыслароуп Москва амедицинатә технологиақәа ринститут аҿы. Аҷкәын хәыҷы ихәышәтәразы иеизгатәуп 199 430 мааҭ. Абра сҭахуп сара. Шабаҭ Гәаланӡиа дхәыҷеилҟьоуп, длахҿыхуп, ахәыҷқәа ишырҟазшьоу еиԥш ахәмарра бзиа ибоит. Икәша-мыкәша иҟоу зегьы дрызҿлымҳауп, аха иара илшара қәаԥкуп. Аҷкәын ишьапԥынҵа дықәгылан ауп дышныҟәо. Шабаҭ иира аамҭа ааиаанӡа диит. 15 мшы аҳақьымцәа ихылаԥшуан, аха ахәыҷы иҭагылазаашьа аҽамыԥсахӡеит. Анаҩс аҭаацәа ирыӡбеит иара аҳәаанырцәтәи ахәышәтәырҭақәа рахь дыргарц. Хышықәса рыҩныҵҟа ахәыҷы имаҷымкәа ахәышәтәрақәа дырхысхьеит. Дныҟәоит, зегь рыла дполноценный ауп, аха инервная система акәхап, иныҟәараҿ ҳаннеи, аныҟәара ицәыцәгьахеит. Иҟаҳамҵац акагьы ыҟаӡам, аха хәыҷык игзар, нас џьара дрышьҭыр, даарышьҭыр, иныҟәара бзиахар, убри ауп, уаҳа акагьы ҳҭахӡам ҳара. Уажәтәи аамҭазы амассажқәа зегьы ҳарҿуп, иаҭаху иааҳарҳәо акагьы игаҳмыжьӡац. Аҳақьымцәа нап идышәкыла, ԥшьышықәса, хәышықәса рзыҳәаны дныҟәоит ҳәа убас ауп иҳарҳәо. Ҳаргьы уи ҳазыԥшуп, дныҟәоит ҳәоуп ҳаргьы ҳгәы иаанаго. Шабаҭ иаб Денис Гәаланӡиа иҳәоит, ахәыҷы ишьапы ишахәҭоу еиԥш дықәгыларц, ахәышәтәрақәа рымҩаԥгараҟны аҭынхацәа изныкымкәа ацхыраара шыҟарҵахьоу. Зегьы-зегьы егьҳархаӡом иахьынӡаҳалшо. Сара, санду, саб иашьцәа зегьы-зегьы ацхыраара иаҿуп иахьа уажәраанӡагьы. Обследование аҭахуп, уара иаҭахгьы даҳгараны ҳауп. Абра нас иҟоу зегьы-зегьы ицхраар сҭахуп, кралшан иҟазар. Шабаҭ агәаҭарақәеи ахәышәтәрақәеи дырхысраны дыҟоуп Москва амедицинатә технологиақәа ринститут аҿы. Уахь дышьҭхоит уи иазхаша аԥарақәа шеизгахалак. Ԥхьа агәаҭара мҩаԥыргоит, еилыркаауеит абри аныҟәара иаԥырхагоу, насгьы ианеилкаахалак ашьҭахь имҩаԥгахоит еиуеиԥшым ахәышәтәрақәа, иаҳҳәап, уи амассажума, мамзаргьы абаҩрҵәыра ала ацхыраара алыршахозар, убас иҟоу ацхыраара ирҭоит. Нас ҳгәы иаанагоит, убри иабзоураны Шабаҭ аамҭа кьаҿ алагӡаны аныҟәара далагоит ҳәа. Еиҭашәгәалаҳаршәоит, Шабаҭ Гәаланӡиа ихәышәтәразы ишеизгатәу 199 430 мааҭ. Доусы илшо алагала ҟаиҵар, аҷкәын ианаамҭоу ахәышәтәра дахысны ишьапы дықәгылартә алшара иоуеит. Шабаҭ хәыҷы ихьаа ицеиҩшара иазыхиоу зегьы инашәышьҭ ажәа «добро» абри аҭел аномер ала: 50 50, мамзаргьы шәадҵаала афонд «Ашана» аҭел аномер ахь: 773 50 50. Шәааи анашанақәа ианраамҭоу, ашықәс ҿыц аламҭалаз зегь ҳаидгылан иааҳарԥшып ақьиара, ахәыҷы ацхыраара иаҳҭап. Амра Зарандиаԥҳа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәын 19 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 2-7, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 13 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.